Unteng geguan titiang melaksanayang panureksan utawi penilaian majeng ring krama istri sareng sami. Pertama niki, wau masuk panggung nika nunas niki indik set mic niki nggih. Nah, nunas punapi tata cara mangda suaran ibu-ibu niki mangda ngranjing ring sound. Nah, nika becikan posisi ngadeg nggih punapi. Wau wénten sampun magending, sampun matembang nika, ten masuk ke suara mas yang ke set mic nika yang paling penting. Wau munggah ke panggung. Raris fokus, fokus. Yéning sampun ngaturang satua nika fokus ke penonton. Nggih, fokus tatapan ke penonton. Sampunang milehan kénten tatapané, ada tuturan satua, kirang taksu dadosné. Fokus ke penonton, yéning dados sang kawi utawi sang dalang. Yén masatua niki pateh sakadi dados dalang, nggih. Pertama, dados sang kawi dalang. Raris ping kalih dados lakon punika. Punapi ngamargiang lakon. Yéning dados lakon, dados makipekan kedik. Masatua nika pateh taler sakadi masolah. Nyeledek nik mai. Pek. Pek, kénten. Malih lurus tatapan beneng. Nih, nika ring tatapan. Raris ring pamahbah satua, riantukan niki bahasanya adalah bahasa informal, bahasa kemasyarakatan, sampunang sakadi mabebaosan formal utawi pidarta. Inggih. Rahajeng semeng pamiarsa sareng sami, punika taler angga panureksa, punika sampunang sakadi punika nggih. Yéh, suba ramé dini anaké padampiak punika pamabahnyané. Raris yéning ngambil gegendingan. Ngambil gegendingan upami pamabahnyané pupuh. Nika sampunang sami pada nika ambil nggih. Riantukan niki boya ja wimbakara Dharma Gita, nanging wimbakara masatua yang lebih ditonjolkan adalah satuanya, boya pupuhnyané. Tiosan ring punika, yéning ten tatas nyén